Añárar senior commander, añárar janab Moulana Murshid bái, barakallahu fi hayatihi, te tañí añárar mojlisor maze boyan goríbo, falyatafaddal mashkura. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تبايعتم بالعينة ورضيتم بالزرع وأخذتم أذناب البقر وتركتم الجهاد سلط الله عليكم الذل لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Añára Arkan Rohingya Salvation Army, alhamdulillah, Allah taalar beintaha cúkuriya. Ar añárar amire muhtaram janab Hozrote Abu Ammar Jununi hafizahullah, ibar beca beci cúkuriya. Yar baade ó alem ókkolor loi añí beca beci cúkuriya adá gorir. Ze alem ókkole Arkanor zominor maze añárar bahádur nojuwan ókkolor fúañti tákiyóre Arkanor zominor maze kurbani der. Yar baade añí fura Rohingya koumor ulamaye keram ókkolor sáñte muháteb. Ehón Arkanor zomine añárattún ki sar? Añárar amir janab Hozrote Abu Ammar Jununi hafizahullah ibe añárare hoitó, hoóde Arkanor zominor kiyadot alem ókkolor hátor maze diyóre salaibolla óilere, yián añárar sobse boro ekkán tamanna, yián añárar hámica hoitó. Hétolla bóliyóre, alhamdulillah, añára yó Arkanor zominor maze ehóno, Arkanor zominor maze bahádur nojuwan ókkolor maze tákiyóre, amire muhtaramor nezamotte, amire muhtaramor manhajore, córiyot mutabek nezamor sáte añára solir, alhamdulillah, añára solair. Hétolla añára honó hálotor maze amire muhtaramor nezamore honó hálotor maze añára azabi no gorí. Alhamdulillah, hétolla Allah taala añárare Arkanor zominor maze añárare kamiyabi diye. Hétolla añí fura Rohingya koumor ulamaye keram ókkolore añí dawot dir, onora aiyóre Arkanor zominor maze añárar bahádur nojuwan ókkolor fúañti aiyóre onora mehénnot goró de, zendilla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nize baze sáhabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ókkolore loiyóre moidanor maze lamiyóre mehénnot goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame moidanor maze hár tobkar sáhaba ókkolore moidanor maze lamaiye, muhaddisine keram ókkolore lamaiye, Hozrote Muaz bin Jabal rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro muhaddis, Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro muhaddis, Hozrote Abdullah bin Umar rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro mufti, Hozrote Raisul Mufassir, Hozrote Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhu, e ummotor boro mufassir, inore Nobi alaihis salatu wassalam moidanor maze lamaiye. Ó mor ulamaye keram ókkol, onora zano né, añára ze honó koumor ahál ókkole nizor koumor hók adá no goríbo, koum argwá koumor gulam boni zagói. Ó mor ulamaye keram ókkol, añára Arkanor zominor maze bahádur nojuwan ókkolor fúañti aiyóre mehénnot gorá cúru di dile, honó hálotor maze Arkanor azadi, Rohingya koumor hók, añára honó hálotor maze loi no fariyum. Añár hotá ettur, añár hotá onora buzí faijjó buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añár Moulana sábor boyan fúniyóre añárattún itminan hásil óiye. Añár Moulana sábor duniya ahérator kamiyabi nosib gorouk. Yar baade añárar senior fighter commander Mastor Junaid bái, tañí añárar mojlisor maze hotá boyan goríbo. فليتفضل مشكورا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára Arakan Rohingya Salvation Army, alhamdulillah, Allah taalar bentahá cúkuriya, ar añárar amiror beca beci cúkuriya, ar añárar amirolla añára dua goríyum, onorá yó dua goríba, ar añára Arkan zobinor nojuwan ókkol, añára larái gorídde Rohingya koumor azadi edde cánti lla bóliyore, incáallah, Rohingya koumor azadi edde cánti zetókkal foijjonto añára loi no fari, etókkal foijjonto añára larái gorí zaiyum. Ar Arkanor zobinor bútottún honó hálotor mazé, incáallah, añára no neliyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Macállah, tabarakallah. Añár komandar báiyor boyan fúniyore añárattún beci itminan hásil óiye. Allah taala e báiyore duniya ahérator kamiyabi nosib gorouk.